pasui hirbang do bainon nyamatan nomor 2 de bata tu berenami saha mata besian keluarga nah di dolo sakul gabe itulah pasama jalo hamu mah jalo hamu mah jadi pasatami berarti ketua mamang moro jadi mulai mbak di hamuna raja nami nungatung las rohanami marulupulup to dinami nong rohamu pasahato nak hata pasu-pasu hata panggabian hata para horasan ro totok kamu pasahato nak kabarbu ini holong muna alani neng roma hami raja nami madapot tok kamu amang pargual pargosi baik kamu mah naho partusi
jani hula-hula. Gabi amang Kalau boro. tungpe song niha mi Roma dapat tuk kamu raja nami lasma rohani rajai. Utima raja nami. Mau lihat tema di hamur raja ni amang boro nami. Marulup-ulup dua tong daging dohot to dinami di wek kamu. Ay nunga marbunga-bunga dohot jari nami. Di siala nih tangi matong amata nomor tua di bata tujuluan narion di hamu saluhut namang boro nami. Dapok matong na niluluamu jupang ma nang najina lahamuna. Ima songon dalan nami laho mamasuk-masuk di dalam tangiang tuhamu amang boro nami saluhut. Mati tu.